Tere, mina olen Katariina Katselainen ja mul on praegu näitus A-galeri seifis. Et siin on minu selle näituse kõige lemmikum töö. Inspiratsiooni ma olen saanud Shibarist, mis on Jaapani sidumiskunst. Ja seal on need sõlmed on hästi olulised, aga nad on ka hästi ilusad minu arvates. Ja siis oligi see, et ma tegin kõigepealt köiest neid erinevaid sõlmi ja siis me Sepikojas transformeerisime need metalli, et see on nüüd rauast ja peal on messing, et on selline kaunistav kaasin ja see käib niimoodi kaela lihtsalt. Et Shibari mulle, sellega ma olen tegelenud vist 2 aastat umbes, aga muidu ma tegelen ka burleskiga, et ma olen burleskitar olnud ja esinenud 4 aastat. Lisaks sellele ma olen Heldeke Burleski produtsent ja õhtujuht. Ja meil on järgmine nädal on 4. reede laupäeval on showd. Meil on peaesineja on Valtart. Meil on Eestist 2 esinejat ja üks nendest on ka meisterahvas Hot Blade. Nii et kõik, kes tahavad näha, mis asi on burleske, millega me tegeleme Eestis Burlesk Estoniaga, siis tere tulemast!